bw'omuguzi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Chumbuligeria imeyo morobori bubori minobonda okora tubotambiri tukore chumaine ense mone nusugo ikachinsa birene nusichama goroba nigongo bango koretera amangana yo boremi astogotara imeye county ya Kisii Nyamira amone county chichetana ine elikomanya igoro yo morobori buboremi gosanda ke gotara abaremi batutebyanga narariaria bagenda tukoendereria bosyo ase sector yo boremi konda se tukore na koretire goika imeya tombe eyere imeye county ya Nyamira ase nabatarire abaremi abanigo basimegete ebimeri ao ndashikanya kutoba tukubirora konda se chitake chabo nigo tutaitora kwanira igoro yake meli kyobori timaitie karo mogusio ito okoigwo bori ninki okoinyora etia sitinga kichia kare egekoro chisokoro chaito aba baito nigo bari gutumika obori ase chinchera kiechi asokoro go kumo bori asokoro sirongori obori ne yagera no nyana abana banyara ko bagukina kubwenga kie yabona iga asukunya ko batuko nchiturungi amangana kare na ira arenka maya nabo igo nigo bagusiba ito kwenda kubakwana kubatebyenga ekigusi egekoro gito nigo kiarenge kie kare twarutumika obori na kiego tugutara abarimi buna baiga batosemera gutumanyanga obori ninki bogotokonya intubuna abanya ose intubuna abagusi igoto bwati ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na wana utomera SMS kwetera senambe yo erase screen ya ugabo ende litinyako batugusangana gukwana amange imeyo morobori obori minobonda igo asomogeni one karibu sana asomorobori iga na nite tora tebya ainingo na gaiganga itore bia mono moralia asoko ngalibaga na ndengo bairani rimwe simbu ya mono asingijo yogocha gututarira buna abaremi njasa mariete ngoro kujerusha boyani yandiko iga ninka nigo tore ase Nyamira county Manga sub county Tombe ekenyoro gya Kyomanges yetaneleke gusi ono tuatarire iga nindo chenga mosimegete imeri au konda sense moyobori kora tebyango nkiuma etigoro yobori obori ase na manyira matuka make twarabo simekire una abaremi naende kero umwaka ndoriko mochobori obori no buya sana naende mbobwate nutrients tichinyinga so mubere ekero no nyero murwaira arwarira akurikirwa obori kurunya gitari gendo nywero ngori obori abande batebugendo ori obokima bwo obori bone gasi obori ne nyinge naende ntokaneti obori una abaremi abagusi mbuya mona sana bona kora tebya ngo nindo cheno simegeta obori na ndo chena ndi bori chi stage kera kero nkorigereria mbore bwa abekire mbore butarabeka kora tebya ngekero montasite usibeka obori na kia kwariganiriroba ekero montata itukusimeka obori niga gochaka se okulema onye ne riboba niga akulema ali ya 2 weeks ti wiki berekero chiarire na ndaira ne bona ache kubokia asaria gutayarisha sengenjo yobori obosa orusie gubyonsi pimogondo onye beka kando bori mbotagitibo chapu ekera borusirio oborio echabu obochabu obonsi pimogondo obobeka chikando kero kenda sabuna rege tirimboko okobeka boli chikando oboli egubierie chikando nigago suia embura ne twe nyinge telikoira maraba mono gochimate gosekero kwa busuire tekoira oboli gochimate bono kwanyora muna egubieria yatangira oboli obo mboko ba affected ntobwate type choboli muna intuo buto gwanja korasimeka twarasimekire na araro ribo gokora buya seita ntobwate marege nero ekwama ikegarakia yekeringete bune nkundiga marege nero eyo ekwama ebwate byarera mbolete iga ne eyina endekero ukubumanya igukubumanyira sekegara ekero boroborabu eyinero marege ntobwate enya ikuro naba basoji sokoro cheito naba baba bajiete liete lintutu acha tukanyora bona tiba kikijindu iri mineti enya ikuro nero eringaneti na nero irambolete byara byaye lakini borobo baliri borobwe kara yaye nigere mbaliri so oboto simegete ntwe abo bokora buya seitoga iga nigere enya ikuro eringete mboro bonda chinsemo chinda ali tusimegete type chichonsi nabatebibere enya ikuro na nyanda bunto simegete lakini obo nenya ikuro eringete se toteneine kwabo ngo egubikora umugondo wakora kwareto buoyo
kwabeka abwo ne mbusuro yawo no ere wakachira ini abakoro niko bagachwarira obori okobusura batari gwakaraini lakini siku hizi esengejo twamanyire twachanukire technology yachire igo gwakachira ini rero obori bokobekwira ini ekero kwaretiro gwakirera ini wakorire obegete kenyolini moinari ne kende moinaria kero gwakire chira ini wakorire kwanyorokererio bwoyo DAP kwanyorokererio bwoyo boka moina kwaburukania maraba ditangani kwamanya koleto obori kwabeka koruguru ekiagero sakobeka wakomotaro obeka obwoyo obeke no bari koruguru obwoyo bori akaro bokumirana no bori direct igo bogosamba bono nakigia kogera twabeka obwoyo twaburukaniri roba kwamanya kobeko kwamanya kobeka obori obwoyo bori abagokonye emeri yo bori yagenda ise yachikonyora nutrients yacha koragira buya arafu kwamanya kumume kanobura bo banyerere nari bokorunse bwangu bono ekero kurigereria gosekero korenganania egekoro aritu abari kubusura ne yeraini nakiro nyara gotebanga obotoba utimburubi asense moyo kwama eraini igo twanyore ebo bwatobori obonge no nyembo no iganza gukoroki example sendute nchuale tobori na sembegete chiraini ekero tokogesa mbole ngaini etaba utinero igo twanyora technology ye etokobusue tokogesa ebinte binge kobuo gochwara kulia etaba utinero na ndo bobo kwama mono na ende bwabo bonge bono gwasimekiro bari borinko bono kwa tubira maraba manyerere buna gwato tebinga nari bogosoka bwangu kuruga bungiye kokorekana bono ko bwa 3 weeks onyore bwachire iguru mbotage no nakwana ritangani bori mbotagetibo chabo buno koraka ubika chiroroka kale gwetani bori boria karaka nene ko bori boria Rusia lakini eke wango nkerege wika obori bokwagirwa wonsipi asobwam ekero bwageirwe nekero bwakoriro mutinyo yomo okoro mutinyo yomo kwanyore gubieri etagete gwetani bori wacha kwabwagira kwaburuserie gubieri mbotagetibo chabo ekero kwagire kwarusirie obwo egubieria naende etakeire immediately mambi yaye wakorera top dressing asinge njuliro bari eto lya gusiria abeire lya gusuire lya keire chinguru kwalimenta chinguru naki na top dressing obwoyo bori tokoroka CAN kwa momenta chinguru bwachiko ba chinguru abo tarachiko kaka bwase ogochikobeka kwateba CAN eli ndokore top dressing ena lyo bori boko twara chinguru na kwaira saide korote byango nkorande goseba kuruba itongora na rengeri ngakia kare baba gasimikiro bori alia ikari kubwataria busura igo kubusuroku ndorete goto nandora atuba iguru ikaiga squeeze ngo tuba more boigo ekero ogutuba igo ndiria embure tayo ekere embure tayo twakorera muna bari tokorera mulching lakini ekere embure nyinge ntutageti okunya kutuba kuri nande oche kubutacha egubie enyare ko kubutachirani nande guchinse onyore bwamerira ndake bwamerira ndakunyara kwa boitire bono butata ito kwa rusi mapema ekere embure isaine atuna shida obori ona kwa basimeka gari muna kwa tere tere asima botubu ekere embure eroro turi tere asima otube ama tukarengege koira iga kwangya korango bari bono bwangire korokana bwangire kosoka uchakere wiki paka 10 days 2 weeks yes igoto tabe gochakira matuko 10 ga uchigo na bako robori bwangire gosoka na bako nya kuruserie kemerike riketatganeirie getambe kire bobeiga na bako nya kuruserie kuruma pema naboyo kwagire gwa kolre kwasiare CAN kurwabo ningige koba bona ayo kogenda uganye obwo obori bokine ogese nyumotara ikaso kogesa na bora nyore gatiga lirumbe ndire ligocha litali yabune mburere nyinge ekero konyora egwetere embe obori ngocha mbo bwato burwaire ngwa kubore bakoroka bagusibare koroka likuba lyo obori ndiro ogochiko boka matukabira to kwanyora obori boyete kwarengera lininki gosekiaba onde naro orashtukira kini obekererio gotobekera itapona abo boko bwena naende bogenderere kwama ekerongorigeria sama tukamage gankonyora kwarenge nga aba baba baito basochi sokuru chaito ngoreta barenge libu basiara no boriga andake gose nonye ne bichuni bikale gweta bieterare inungo kora muri bintu bunebia asekerere kikiabono iga libu ne ria mana libu ne rienge nchomono ase twikire bono iga nonye twatebe tugusimike ndagera na technology ya bono libu ne ria mana nonye ne bimerie bibinde tusimegete
mono muna moroche bire biyaiga twatumire ribu ribu na bogo ciarera igoro gweta riri kwahire gosega tiga igesi chiraini ribu no nyetarie bichunie biri goseria na kende kingao ngoto biri ndibwato nutrients aseriraba ngoto birire liraba osa koligereria kurutwa gachagete kutumia ribu na ase tutaratumia ribu etabauti ero enene ase tutumiete ribu ebinte bikorete buya obwa ase tutatumiete ribu ebimeri byonsi taringa gose no bori buoka gose bitungo byoka yaya ebimeri byonsi igoko bibekera ribu gari ase omori weta na kerongo ligereria kaiga asutoni na sobori oboiga ndo chengo batobauti mboro no bori bonde kora te byango nkiye kogera oboiga bumwamirete buyiga obonde bokarokana ngani go bore obura bokirete bore ncheragete mbia mono moraria na butoko tara igo ngoro kiera na ligerete mai tuko se producer yane no ligerete enseme yiga obori oboiga nigo bokorokana bore machani kabisa oboiga bakabune mwamachiko bagiro kora te byango ninki kerega iga no roche buna bono toteneine goikeraga gocha ruguru bori obo nigo bore machani ko buobo bore magega ya itoga ase ngenjo yaki obweke tu abwagirete mapema naende tukabobekera CAN buna bwage tuga mambi yaye nigo naetete na CAN ngasiara egesie kiyembure gatwa ekanywera niki kia kogera wasiarera immediately 100% yo bwoyo bori bwa CAN aba bantu bakoroka jingo bwoyo bori bwo top lieteri na libamanyete igo ekemerige konyora obwoyo boria 100% ekiagera twarusirie egubi yonsi elie gochikonyonya obwoyo boria kitwarusiri bonsi ipi obo chabu bwarenga so mugondo immediately twabekire CAN obwoyo endagera ige konyora 100% yo obwoyo boria nakige kogera orocho obo mwamete no nto igeti kobekera bwoyo nto igeti kobekera bwoyo oboiga bore magege side nakie kiorocherete tabauti oboringa kikibo kwa mabuya nenga kiembura gosenenga kiyo morakera gosenga embura ya igatokora tebyangu omayete gusintu to seseniri nembura kerensa nero kunyara kuyetanga lakini ekero tokorora embulero abera ira matukabere etwe ya etiri tukelimo yatwa eyinere embure ngiya ase bimeri binde byonse nembure nyinge mono nero telingiya no murakera noro tuli muya murakera oro tuli kwa mikorukare so ekere embulere igatwa ukorora mune bimeri byaitu gusibi gokora buya ige mbura nengia ase ebimeri byaitu kubware ndekere korenganigwa ekero mugaso ogochioba ase gikigetambe nekero gwante birigo nkagerte asobori bogusimeku anda kikemerinkere yo chiasimeku katikati kiara wono gwante nga obori rero chinga ki chia chenchiri nigo bogusimeku chiraini kubwari egekoro na bwase chiraini echo chenyara koba chiko kukatia kabakangari gagutigara buna bono ndigereti ase raini yega katia akabakangari gatigatirene no aibo kwagarabo ikaguchigoro bwatuba monde nasimeke kameriga bune getuma gutiraiga buya mono morari ibaga eliritigaretega ekero kuripima ekero tware gupima na gotebyo kubeke waya ari moino ne yendaria ekero gupima iga iga ne raini na ga ne raini bona kabaga kagatigaretega iga na ga kemono ngakubeku kende gionse naende korubono akulingana na technology tigatumanyenga kemeri nkeyo kebwenerete kuburukani guna kemeri kende gionse buna bono mugondo yo bwobori onye ndinatagete kubeka ebintu bindororo igonko bibagana ntogenda guchiari morero no tokorete bimeri binde igonko bibana onye gintaite kubeka amanyabu ari mbekega amanyabu ari yoka kerege ntasaye na rio no nyene kero omaito borwaire mbole boko bwatonye no bori bwabwaterani kiareterere kende so na kigete tutatageti onye kige kurwara tiga kirware gioka kandi ngetambukirie kende onye ge ko ciareru erio gioka tiga giciareru nto gutambukiri kende so asama baga irati kende ngeo getakirira nde kende ngeo gekuburukani guna kende yaboye kora gwateraga turagenda asomotumuka kigo kore tuchkwira asense mwende akabere no tukotebia mange igoro anda kena ki obori bokwama na kimonta kumenya ngobori obwangire koba anda mange we asense moyo burimi igobono tobwatie asemitando yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube Ndizi TV News na bona wotomera SMS gwetera sena mbiyo erase screen ya ugabu ene tunga ko kusanga ase obwamote turagenda somotumuka kigo ngwira na tole
enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutuka imijuma chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimira umurwaire bya twakorera diagnosis. Boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montachi obisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatukuruka na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Chomoliria nande nigo twirande asensemo ya kabire yo murobori obubori minobonda yugo kira butambeli tukoria chumaine ensemo nenu sugo ikachinsabire nenu chamagoroba asto gusangana okwana mange igoro yoboremi na siri tukoria nigo tubwate oboremi bwobori omwacho muri kuritangana reka nagotebya obori nkikweburia nabo nagotebya nga obori nigo bwarenge kurwe gekoro ayene ngati yichindagira chiri chiarengo okurwa bakoro baito kwikera intu yato ikire bono igakore no ina matuka ya igatekera tukuririe obori bwangere koira na insake ase bali bagusumeka kore ndembororo aseriro bali turi agusi na igona kieko gerango batebya nga onde bwensi olisiko gabo obori no bwamana obori nkibigo bagokonya obori asensemu ya mubere bwonye mwanya banto okonya bori bwa increase immune ina kibonto ratebe egokonya ase omubero otwara chinguru yani o fight against amarwaire okonye bitore bingo okonya asesemo yengoro ngokonyore ekaro kurio okonywere ngorio bari obukumo bobori na kiako gera karokoro montade obukumo bobori aigoteterioka enchara nige terukorie unchara erongorio bori engiye kigima abana ba erongorio bori omwaso murimi tukorate byango nga obori obongwa toigetiari asomotienyi bono obori emitinyire ngabo koira paka bwa chakobeka chingundie obori bori bwa ye kinyangundi kigara biamo no moralia ekero twarorire buna tugusumeka obori gochaka muna twachaka gutira twaikire omutienyi oyomo ekero gochiko chaka omutienyi okabere uno gochikoera konyora yabekire bigara buna twatangana goteba mbiro bigocha biringire nande mbiro biramburite byara byayega bono echi ninkuringana buna nga imbusuro kigwasimegete mugondo kwao bonekero bwakorire metienyi ebere ebigara byabekirwe ebigara biri bigo chaka ko buna mbimwamuga buna machani abuno bigo chakira byamanya koira na mutienyi onde gokonga eyibono twaikire metienyi 3 uchakira bone metienyi 3 ekero bwakongire bwachaka korete kale eri twateba mborobo baliri mborobo rabu chikara chiri twateba bwachaka korete kara ekero bwakorire metienyi 3 uchakire metienyi 3 uchakira bono no kogesa uchakira buno kogesa na ende asora amanyere buno bori bwa kongire bwa beire boko rusigo mugondo nekero bwaletire chikara chiri chiaye bwarure machani bwa chironye no bobaliri bwa chironye nyanda bweri twateba ni kalenda bwo gutwara ase obori ekero bwangere kogeswa ngagerete ekero bwikire ase kerengo kirigyo kogesu na kyumontara akora amanya ngobori obo bono bwa beire nonye ne chinyoni
abo konyora chinyoni chiachire mugondo chiachakire gotora kwanyora chinyinge chirororo gutatiga bono tari chinyoni okobwati ekero kwarorire nyoni aye naye tarero bori bwa ekiagere ndagere tubegete mugondo ige gutotaka tobo engaki asengaki ituko ndiyeta utaitetia sendagira ya ororena inkio bori bwa oboganetie bono ekero ririe borange gochikogeswa na riobwenete kobo mono egere mbosarika na bembure gotwa liribwa beire botarageswa kero bo begete buya nigo borobone tubwanurire paka butagete gosoka kurwasaga agasanda nyene nkaro butagete gosoka bono ekero goikira so bori gwatari rororo kwanyoranga nigo borobonuru butagete gosoka bwabaririre gose bwarabirese na bogo twege ekegarekemo obeke no enkoboko korego okonyora nkobongorora kobore raisi tali mbori kobetererigwa obori obu waberita yare obwenerete kogesa na endonye gweta kerengia na boko nyara ko bagoko gochako borusi kegima nekero tokogesa nigo tuganitie omubaso ndutagetie kere mbulere nyinge muna bono rochiri tukwiriria rero mugaso turabara uragesa ayo gochikwanikera obori ibo tagite muna kwarusi mugondo gendo wanikere oborosi obore orosi obotayarishe obobekase abantu baranyara ko bagutumia ase obori nkagerete buna gotiganda kwire ni maega ke kurwari muchakano gwateti buna obori bogusimekwa obori buna bobonga buna chingende chirioko gasana na richo chikwasimeka konda so obori obo buna for example buna kwabogesire wiki totebe no tete gusimeka chiwiki bere kurbono nandi no gusimeka baro bugo so mbori kibwente gusimeka ya na kige kogera abakuru buna gwate baba baitu neji sokuru chetu nigo barengi kugachembusuro okonyoraga akantu kasibire igakaguni gogo chikoteba ya tiga to siobori obo babo gokani ya ogotebia yine mbusuro akuna kambusuro kana mbisete kando ngocha kunyara kubusura to korusindagera mugondo neba n'echibando bune bitebi byesu gumora butole ko rwabuna kobeka nze ya mbusuro tetagetio lyoko gachobo lyobo obo begeta asegete onye bwarengo bwo mwaka oyo ochobo simeko mwaka onde mbotake iriko rusiku kegima nando beke mbogo kora buya igo na obo kwa makorende mbogo chigokori buya buna ya bune bwana takoba nabo morali bona ga obori obo buna twastore maga yaitoga igani ndoche bwangere kobeka ebigara bwangere kobeka beka obori nonye mbono bukaboro borere mwaso mwacho murigereria ngorokana burenga bwangere kobeka gatiga igani ndoche akagotonkare kangere kwama nonya kwagira senga kiego sebuna kwagirete litanga digwakurane na baro na beko nyarekana oete gatiga abwese ngencho nechiraini bore otata chabori aba bori mbotageti kemerikende gionsi ngetageti stress ekero konya gweta itagatio konya kubokuna erine stress yoko bori mbotageti stress bono na beko nyarekana oete asechiraini gatingora oruserie egubieri yabeire nene erie gochiko goetania okemerie kekiobori etani gochigoro ndotageti boigo igo getagete onye bobo chabu boko bobensa aria mbo etanie kemerie ke gocha igoro igona bo gweta ngora oruserie eke obuchabu buri bwa meriro bonene nana bo gwetera onya kuruseri boke kurinde nonye gogotige obori bonde oya gogotiga eyenderia enkenke kagicarinde oruserie rie gochigwetania obori obo ikire boko geswa nekero ko bagasangwa tebenga etagiganirie engaki yo mugaso totebia ngona ki obori boko geswa gogocha kwaraberinse gosenchira nere koraba buya mono moralia ekero yaikire bono engaki yokogesa no bigete bintu bya utayari byokogesa una bono baba abakuru mbagatwarire omuyibu okogesa specifically omuyibu okogesa tali oyo bwechingeni okoimukio chikogesera akamoyinkara okogesa karaga sinini no bwate chiguni chia ubuya no ariganitia matandika ubuya asogo chikwanekera obori obo onyare ko ba bokuoma buya bonekera ogo chikogesa obori no bokongu sana na ndimbo bwate gasi nyinge asitogo chigokorera ntorore no nerigoriri aye na kige kogera riatira bwangu esenge ncho nigo bwate gasi nyinge ona soko gesa na boko iraka moyikari kao igo kogesa akamasa kamo ekegara asekegara utatigario ka onyore bigare bibira amwe kana boko bwatera ni no mbitatu ni maete kogesa munandiga boko bwatera no mbitatu kwa rutese egetonga koko gesera talibune kegie chai egetonga kogesera nkero kero siri gekunegete kerase gosendo inkingo tebera igo na tika goteba obori obo nkoba borobo netu paka bwataka kurwa saga ntokarika ye mekabekeire bono lirio genderete kogesa na boko bwaterania lirio koruta
buri boko bongororoka mbo goiteka inse that is why twateba tolete getonga kitabu atingoro nonye gose container yonse etabu atingoro buri bo goiteka mbo chikoiteka inse kuruga buigo bano kwagesire kwa kura kogesa obori obonga yoko boira next igonko boira nyumba kuchakira mambia ncha kikobosoki na kubwanikira wogo kora matuko kulingana ne weather no mugasobu no rora abomuya ewiki ya makonyara bwomire na ndela boko gendo o test yo buri obongaki bwabeire boko orwa na boko bunga no kaboko iga boko ru raisi ayo manya bwabeire boko orwa kale niko twaga tu abakoro baito bagatumire ekige koro bori boria bantu basikuisi ndori kunya gwechanda na kige abande babetwe biara abande babetwe bitebiria bono bakanyora na kongu niko kolete egunia kero obori bwomire egunia obo bekeime osibe okongonte no muti gose obo beke buna bole ritandiko garia ogwaka ngora no muti mbonga chingende chigosiaruka boli na mbotuliete kero okongonta mboli gosiaruka mono boratame bono kero obo beke tama ise ritandiko na beko baraisi kero okongonta no muturia kwanyora no bwatoroteru kwero boli bwao uyo maete gosonga urusio wechabu boli obekensemo no bochabu bolia nendagera yechingoko nendagera yechiombe nendagera yechimbori nabo kubekera ekero omututu bako yoroko mututu kero gwakorire kwayoira kando kwayonyorokereria mache ya ororoba kwayebekera nechumbi kwaburukani na bengombe kuribuya yagera yachikunywa macha mange singeche ndagereye yarenge nyomo yanywa macha onyene yego kamwe yakamwa mabera mange at the same time ekero kwagesa gwakora ebintu biri byatikara mugondo nabo gocha bono birabie na biro byo engombe obibetige birale bisusane paka mambi o engombe tuli ko biebie bibese kero ko endagere ngombe ndagere mbese teri ko gasibuya iye gotakire ndagera umeterare kanete no nkabere gatatu yabe ngumake egere yanywa macha mangi yamanya guchikuka mwa mabera mangi bono okora tutebia ngonga kumatikere gento kibwato buyange bwato bube na challenges chiri chinta tubono twaresere challenges ri umo ayo gwetera buno murimi ekero simege tobori kera sema tukaya bono igatari bantu bange basimege tobori nkonyorore nga okwagira ni gasi ngongu gatie bintu binde binge kora tebi challenges ri umo bwate mono ekero kwa nonye no kubusura gwoka tari okwagira gwoko moraria okubusura gwoko roje kawo akira ini kurwari bakaria nietagete abantu bande bagokonye na abantu abo saa zingine tubabwatie se family na abantu okurigi oye chibese bachiche bagokonye nyale bachiche bagokonye gwakachira injiria babere bagwakaria abandi nkobeka muri obuyo abandi nkoburukani more bono eyunere challenge entangani asogusumeka obori challenge yakabere okuaga buna gwateba okuagoro chichira inyechiga gogocha naga kombe mugondo tugwataga komba kunigo neba gokareta gwokuaga obori esaidie engagirete no kamaete esaidie yekale uma esaidie yekaraga kombe bono gogo ikachira inigati no gwakaga kombe karia gosikwaroraga ne uma ngutumia yaba raisi osimore bintu biria karo gosimora mbiro bikobunekera na bibito gwetio kombe bya ororoba bya chabwango soko boko eyu ne challenge inde yakabere nga nabo okurigia abantu bakobwatesi ekero gokoraki kero okwagira ekero gusumika challenge ya gatatu nekero kogesa na natieka goteba obori nigo bobwate egasi nyinge orocho obori muno bwonsi pyo gese kegareke mekemo ni egasi nyinge so nabo okurigia abantu still obakane bagokonye kogesa obori buria no koora nabo no gosongo ku nabo echina chichi challenges to bwate yes bono tete turagenda asomo timuka kigo gotogana sense muyende ya gatatu no chigotebia obuya bura sobori obo nagatia bintu binde ebinge igo bano omwancho omorigeria bworobori bwobori minobonda ngagarite kuona gana to gwesemia na kwemanya mange igoro yobori mioboiga anene mono oboremi gose oboremi oboiga bwekemerige kwemenya kante buna obori aso mwancho omorigeria timetingi ogende to gwesomia kore ningagarite ngano ndete kwemanya mange kurumega iga asegeta seni yeto kya Ndizi TV tobwatie ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsemo ya YouTube Ndizi TV News na bona botomera SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabo ende tugendera gusanga ase obwamo tetanda somo timukakigo ngwire na tuli
ekerole asumu chibuogembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nige konia chi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables nichindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegete ni yokobekira chigali amaguta ya mko. Busoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Wanche muliereria no morobuli bobole minobonda oyogo chira botambeli tukolia chumaine botambe ense mone nusugo ikachinsebere nusu chamagoroba aso sangana okwana mange igoro yobole mitwatara abalemi au ende wesomia na kwemanya mange lile tu amanyanga naralia abwento kurwa ase sector yobole mi ase tukolia ngotora sensemo ya tombe eyeremi county ya Nyamira asitogana totara abalemi gose omolemi gaiga o totebia igoro yoboli noboli taligento kia chaka chia chagite igoro oboli ne kemeli ya chagate kurwa matukali makoro kone ntara manyanga wikachinga kiechiga bali na barubu akole rugento kelito kurukanga mangana na agende to change na kere kemeli ngo change kukere konyorole squeeze no na mangana je machire amangana yebi melingo kwa ruara mangana no konyana na avocado yako grafting ya nyara ko bage ko sokia avocado ngia timaita so bali barubu se wikire bwe gonto chikomanya kurasa omulemito yoganda utobwatia ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News na wana utobwatia ase SMS aso gotomera SMS libolia undia nchirane maigana boigo comment ya ende yonsi na nchirane magaseta seni yetu kya Ndizi TV na igo kero kumpwatia ase mitandao ya Facebook buna Mildred mumanyi ende tu amanyanara lialia agendrete ase sector yobulimi igo bono aso mulimi tukora tebya ngunkwanya ko tebya mange watore sire kurumaga tonya ko tukumanya kolende ase challenges kutwanya ko tukunira nkeigo kola to mentera ngona ndi nchirichie chichiko bachanda mono chirioro chinga ichine challenges richitu chaendete mono mbia mono morali ase liaga challenges togwetera mono bune kenyoleke ase kyomanges na mache amache ekere liraberiria itolire etoleke igoro na ndi uchinse okole make igonyora magina so ekere mbuleta twetiri tukeri abere ogochuko kuna sa kwanyora yani kwarora muna mbura na gutukusino mwako mugima so a challenge tubwate nene buna balemi bekenyoreke na amache bale Minister of Agriculture ale wancha Nyamira County goso manga sub county batoletera amache bantu baimutuma gwata amache kurwali school rogoro na intuga aikinyoro gya kyomange sintoganetia amache gisimangere mirali kenene sana na intuo kuna kugusaba waito twale gusaba amache achega angenanka ase tukubika no ni pipe twangusa amache ebimeri byetu byagenderera koba una bono oboli nkwabukwa no moralia igoro ye ya grafting gose technology kiya chire igoro yoboli boli mbuli gokorera grafting ebinto binde buna chi avocado amatunda maroro amatunda mororo no ne sukuma nabo gokorera grafting lakini boli no nyeto gutumia technology tindarora asibokoleire grafting e challenge ende tobwate ne chiro dituko ekero kwanyorire kero muntu bono gesiro oboli obo na ende buna twateba igo bobwate challenges kurwo simeka oligia abantu bakobwate sigocha gochoba kane na nini kitambo ikabona sokonia okonyora na kero muntu nabwata oboli bolia bono ligo liliawa I think no nyembo no igabona tugukwana ligo lilio oboli nigo lire igoro kera na igweterire miaine omutoriro oyo so nigo lire igoro bono esengencho yaki oboli boli mugondo boroba kebutarama lakini bokuama nabo bogocha baka 150 eyo etali faida nene asomulemi
lakini obori no bwamana asa magima ito kero kende oyo mo guseba bere mbalikeire obori batumia obori obubutayo bono nare gwen courage abalemi baitu buna bakole chuchin barore muna bakunyara bagendererie oboremi bwaitu mono asense moyo obori ekiagera obori igobore obwamana mono asa magima ito yes bono obori obukwa bogesire koratebia ngo benefits obuya bwobori asa omurimi nonye twanyora buni igo bwati challenges chinyinge obori nobuya litangani asa omubere abantu baikire baansire gwepa kurwa sobori nganje tindi konyurongori je tindi gokoraki omuntu gwamanya goika kwayerikirwa no korunya gitari na kyo gokora gose goikonywe kubetereria bono igo ndiri gochikuta bori obori tiga bogenderere kurimwo na ende buji benefit chiaye ne chio mono abarwaire na aro bagutumia buna bona abantu babwaro tubururu bwesukari obori na bagutumia na ende abantu barwari tubururu bwesukari tali omo abantu na abangi nonye no mwane keraro moke igo agochakiru winning yogotebi wo chomo erongori obori kwanyoro omonto akori obori aya no mwana gochikoroseri erongori tali omwana bweka no ni ntu abantu abanene asekia afya buno morali ateka goteba nko improve immunity aso mubiri witu chisera chiri chiogo chikotanga amarwaire tagotonyora bwangu obori no borobo mu bwabo ekero konyora gutumia obori na ndi nkoira nibore cholesterol inse cholesterol aso mubiri onye kerororo nkoira nibore inse na kia kwagera twatebiwa tutumia obori mono na ende gento kende nigo bobwate chinguru bogo kwa chinguru okombe omonto kunywera ngori obori ne yechibando okonyora oyobwa okonywera ngori yobori nigabwate chinguru nonye na manyinga ye mokolengani mineral salts tokonyora kurwese obori nigo chire chia igoro mono kubwese chibando so ejina chio benefits chobori ndakwane ase abalemi baito na kubwa mono ekero konyora obwato obolemi bwobori boro obonge nigo okonyora obwato chibeserioka ase kingoteba edemand ere igoro na borobu nigo boroboke na bokonyora abantu bande baona oniriga bakora ayonye gogachite kiganja kia obuya kiobori nigo gegokwa chibese chinyinge ekero liria bande baoniri bakorire bono igo bochanja borega abumbori ngaki ayebeke ndagera ya obuya na bori obombori kugunda raisi mbonga chingende mbonga chibando chitagete obekere riogo obombori kugunda mbori kobongu raisi so na boko bogacha segeka na ende na bobocha bwagokonya ekero libori ria eri achire bono koratebia ngo buna kweresere bye gwatebire nga obuyamborororo handake koratebia ngo ase tusikoligereria nga ase ekemerie kiobori osikoligereria samatuka magenjira bwari gusimikwa na samatuka ya bono igana ire inse ake na ikonki asugani kwa buna yo murimi gusibino kwa rasmikiro obori ngiro nyakuba gukwanira ase ane bono sector yo burimi kuruga iga ase county ya Nyamira ekero oborimi bwobori bwairanire nse natieka gukwana igoro ya challenges y'abalimi bagwetera abande baoboire gwetera challenges chikwanyora chinza chinde muntu tabwati besa gucha gwaka no muntu amokonye kumubwate sikobusura golema oseko golembusuro mono income nere kogera abantu bande baoboire batigire gusimeka obori number 2 labor labor eyeta geto muntu ndaru ensemo akoleki agokonye naronye tubwati besa okumuakana na bekunyarikana tusimeka obori bote bali olingo gocha kungagesia bwatigara isigo esenge njo bwate gasie nyinge number 3 okogesa buna twateba nakorokwo nabogoko omuntu challenges omuntu otiga ko lakini igongo segeta balemi ba minto buna mbaba se gutiga gosimeka ekemeri kiobori ase county ya Nyamira na gusi asobogale no rochinga andake sector ya yobolemi ne bwenerete goswana na imeri gokonya ekemeri kenge chigusira pi bya mono morali ekine ine resegeto yaito enene
na ende kina kikiagerete ekero twabwate World Food Day no yaberete gaiga we were the host ebimeri ebibinde byonsi ipimo arorire nabo twale kunya kobori wa maswali igo buna togendrete kweresa iga abageni bonsi pibe county ya Nyamira no barenge gaiga aso kumanya gosomiwa oboremi bwebimeri ao na onyene chiombe etugo yonsi ipino yarenge gaiga bono umwa Minister of Agriculture no warenge mbaerese twe na gusegeta mono abalemi igoro yebimeri binde byonsi mono ebimeri byobori the other day twabwate culture day culture day eri na roche bakosegeta mono sana obukima bwobori obukima bori bwobori kirine gekoro abo bono mbatagetige koro gyaito gesire gekoro gyaito ngetakeiri gosira abantu nkarora abande babwate baka ebie bikoro ngana obukima bwobori bwokobe specifically torochie bori special ebo bwata kesi bokoyorwa mbori koyorusani ende onsi buno bobwechibando so ekine gento kere special na ende ngetakeiri gosira ntubuna bagusi bono twarenge gusaba a Minister of Agriculture Manga sub county ne county ya Nyamira at large ne chi county chinde chitwetanaine a sense moyo bole mibwobori komoranje nto tigara magega togendereri ekero tukurigereria obori oboiga kwanyara kobagote nganko tunguchibole bwatira ligori kolende ino asobori boino kaigainka obomokorosia obomogosimeka ngai mochi mwaboira asengencho ntwetole small scale farmers ndoligo simeka boli ntokasimegeti na bona moroche igana buo boiga buoka obono buo gotumia asenka gaiga ntobwata bana bake ntobwata barwaire bagutumia obori oboiga na endo obori obo mboche bakole buya bwetania onye bado ntubwata obokoro buri tokonya kwe twerisererete tokonya kwero serie kiara ni afya yetu intu twere tolende ta afya yaitu nima totaranda kolenda abande siko ntu tolende ta afya yaitu ntubwata obori obu tokonya koria toganyire tobubwame yes ngana yao andake oranya ko bagosemia abasubati manene muno ase sector yoburimi inkiora bate umanyita abasubati na bwenka omusubati ekerara asenka nero umanyite buna mabinga ingosoka guki nero umanyite tinkwenda ngagancha gukana nero umanyite tinkwenda ngesaka boli kali kabeire una natie kagoteba nayo kwenda mugondoro gusoboli boli bwabeire tali omugako kogenda abasubati baito abake oboremi buno morali agoteba no bonda nabo konyora sasi niga lakini orusie kemeli ororo ekenge kulingana buno begete obori bwao kulingana goko bwati amachiko yeki agirikacha muna twabere toko bwati iga gocha na technology igo toko gesobori obonge ko bwabuna twakagesire magega abasubati abake nonye nabangina bali barororo baba batigarete nabo bakonya gosegeta abasubati ababa kase binyoro mbanyara ko baba gotige kemeli kyobori asengencho na buo enka nabo bagendete gosegeta nabo bakoroseria abantu ndagira na bagenderere gosomia abantu bande ko basegeta basom basumika obori mbanyara ko bagutiga obori ase kinyuru yetu kwabere gokunya goteba nga technology na so murigeretu nagani komanya nga technology na kiago konyire aibuno murimi elikuwa genderia se sector yoburimi biamono ase binde byonsi pie binde mochi kurigereria binde mwarorire no nye no bori obo bonyene technology nero yatokonyire ase ekero inkingo tebera igo na bonye tubwati smartphone na bokwende cyber wasoma na bokurigereria TV wasoma buna abantu bande bagokora ebintu byabo nabo gotegerera no ena se radio abarali baito babire bagotara emegondo awasoboremi basegento geko bagoki bagendo batobekira na intu twataburia ganta kamo ekere radio liebekire tabuli na ya ganta kamo karago konya soboremi oboremi bwao technology twasomire ebintu byonsi pito simegete igotoko bisoma online ntoragenda field ende tuchikorora abantu bande buna basimegete kulingana buna togosoma online kurwese gisimi kurwese gitv una tolgerere tuna bago kora baeresa gocha muna bago simeka na intu twagenda twa put into practice ekera twanyora twaiti twanyora twa succeed igo bona technology ya tokonyira sanene ikiare nere tokonyete bimerie bibyonsi paka chingo komba kwetugo paka no ene chisu chiri mwarorari nigo toko birigeria online twarora buna abantu bande begende beiri na intu ntonyara kwa togotigara magega togendere ko bana ro tosuke mutu na bande ekero bagenderete na technology bono engana ya oyo mwayo gochase omurire bweta seni kyandizi kibi ko tukoro murire no abaminto
abarigereria asemore bia mana isengi njumo ire chinga kia ino aso kurigereria buna togendete gusimeka obori obo igongo basegeta mono motigo boremi bwaitumage nabo babua bonde buonsi abantu bachaite ngarero ne suguma gose inonye ne suguma iyo nyesimeke bintu nkeyo mutigariti nga onye moro chitogenderete gukora technology okubwatie simi 1 by 1 online wasoma munana kie bintu bire onye gekonyarekana soma online onyare koba kogosoma ebintu ebinge obuna buo obuya bwa technology ya chire squeeze ni gongendete kubasegeta motigo buremi bwaitu mono mono so ensemo yobori mbia mono sana asogo twanchira gochabaka mugondo kwa ugaiga twesomire na kwemanya mange nande twamanyire nga oboremi no buya na kieko gara butambe asabarigereria baitongo batebia nga oboremi no bonda nabo igo nabatebia nga oboremi ne siro nande ngieko gara bwa besiro nigo boko besire sengencho nigo bokorosie nibo eye okonya aibuno muremi kwegendereria asobugima bwao igo bana tubwatie asemetanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wana wotomera SMS gwetera sena mbiyo ya screen ya ugabu tunakoba tugusanga asobwa munyoro murobori azerolenga sembe no murobori bobole minobonda oyogo tira botambili tukulia chumaine ense monenu sugo ikachinsa ibire nenu chamagoroba igoto base kweba gotobwatia nabo igana bokumbwatia asemetanda ya Facebook Mildred Momanyi ende tunakoba tugusanga na gukwana amange igogo ikenga kiendeneri tukone chinsabune chialero bye bye.